Será ki bu ta ama un suicida? Ta poi fi na si vida. Ora viva pessoal, ora viva Mo nhos sta pa la Nada ka buli Vizinhu sta tudu dretu? Nha ora sta Ha! Nhos poi gostu, nhos komenta, nhos partilha Oji nu traze nhos tu anormal Es joven ki nu konxe si voz mas nu ta diskonhese si rostu. Tipo fla vida é ka easy ma nu ser forti Nu ta ben viaja pa mundu i lota nos pasaporti. Kenha ki é Tu Anormal? Tu Anormal é un jóven ki nanse na sidadi di Praia y e kria un parti na Engenho, Santa Catarina. E fika la ti 6 anu. Dipôs e regresa pa sidadi da Praia, undi ki e bai studa y la e dizenvolve si forma artístika. Tu Anormal sénpri foi tímidu E nkontra na skrita forma di liberta u ki e ta xinti i e ta pensa mas e tinha difikuldadi di partilha ku algen. E kumesa ta konpoi letras i poezia ku 11 anu di idadi i ku ajuda di un vizinhu e grava si primeru muzika. E ta sunhaba obi si muzika ta toka na radiu i sen dinheru paga karu e rizolvi poi pe na txon pa rádiu na xpektativa ma es ta poi si múzika toka, u ki ka txiga a kontise. Di sértu módu e foi umilhadu ou e ka dadu ouvidu pa algun mumentu, mas isu ka faze-l dizisti. Djuntu ku OSD Anormal es forma dupla ki es da nómi di Anormal. Anormal é ser diferenti, Ka simé fora du padron. Isu é, ser kel ki bo é. Pamodi óras ki bo é kel ki bo é, bo é ka otu algen, nton, ya, bo é anormal. I txeu bês bu ta julgadu pa pa kilu ki bo é i bu ta kaba pa muda forma di ser pa agrada os otus, u ki ta traze-u otus prublémas. Sénpri é konta ku apoiu di si pais i si mai éra kenha ki ta finansiaba kustu di stúdiu. Es lansa primeru EP ku nomi Dos Korpu Un Korason, ki ta traze stórias di relasionamentu. Kel é dos korpu un korason Nha melodia pa N faze son É bo ki N ama di korason. Tua normal na se adolescência e pasa alguns prublemas pisual, u ki leba-l a kre dizisti di múzika i di algun otus kuza más. Mas, e pega si kadernu e kumesa ta dizabafa i skreve, u ki ben rizulta si primeru EP solu, ke da nomi di Karma, ki ta aborda temas sima dipreson, suisídiu i otrus más. Na si múzika e nkontra forsa pa kontinua ta vive i e kumesa ta Ten más aseitason di públiku i di própi rappers ou otus artistas ki ta konpanha si trabadju. Tok tok, di repenti e bate na porta N staba ta ri ma dja da-m gana korta E ta marka-m nha peli ma e ta alivia nha alma E kada korti un novu sensason. E ta uza maskra pamodi e kre manti na anonimatu i sen da na vista. Apenas e kre uza si múzika pa leba u ke ta pensa i si forma di odja mundu. Resentimenti, Tu Anormal parse na un prujetu ki es da nomi di Amor i Poezia, ki pa mi é un di kes maior inisiativa ki kontise es anu, ki ta traze tanbe otus vozis ku grandi putensia ki nu debe Txeka. Es traze tema sentimentu, ki rapidamenti kai na gostu di públiku, u ki tanbe faze públiku kistiona kenha ki sta pur ditrás di kel maskara, pamodi tudu kes elementu sta la, mas el é úniku ki tene kel maskara ki ta identifika-l. Tipo arti bo é pura, bo é bela, bo é poezia. Na kel dia ki nu odja bu surizu Dexa-m louka bu dispisa ma mi nota. U ki nu sabe é ma el ten apelidu Varela, ka? I nu konxe si vós, mas inda si rostu é un inkógnita pa grandi públiku. Bo tanbê é un di kes ki ten kuriozidadi di sabe kenha ki sta pur ditrás di kel maskra ô bu sta satisfeitu sinplismenti ku kel vós i mensajen ki el ta traze na si múzika? Dexa-m sabe na komentáriu. Partilha es vídiu ku más pesoa pa ben sabe un poku di es jóven i si bu gosta di es tipu di information, dexa la na komentáriu tanbê, ok? Da sujiston di kuzê ki bu ta krê pa nu traze li na kanal. É sénpri un prazer sta li ta dialoga ma bzot. One love. Éra supostu amaba algen ki ta amaba bo, mas é ka normal. Down, down.